Welcome, Deŋda. I don't know, anɔŋ kë cï rɔt looi, ŋadï aca gɔl. An cï wïït aca gɔl, go telephone, go, yeah, disconnect. So I don't know what happened. This never happened, but welcome back, welcome back. This broadcast aba bɛ gɔl, aba bɛ gɔl min jadid. I'll have to start all over again. And I pray that bï Nhialic de pan nhial, cï rɔt bï bɛ luɔi disconnect. I don't know. Ayan, welcome back. Akuɔc man yen Wi-Fi rɔt dhil disconnect, wala ye telephone ke rɔt disconnect. So yen ke kë cï rɔt looi, raan gäk ke daai, but telephone rɔt disconnect. So abu jäl bɛ tïŋ, ku ka ba dhil dhiac ke gal. Wɔ ka ke cï lɔ̈ŋ nhial, Nhialic de pan nhial abï dhiac ke yïn wɔ riɛɛr, ku abï dhiac ke loi londe, bu wë wɛ̈r, bu luɔi car ku kënë kɔc, ku bu piŋ. Nhialic de pan nhial yen ka nɔŋ riɛɛr, yen ke këriëëc ëbën, këriëëc ëbën ë ya possible in him. You know, acïn raan wɔɔk nɔŋ riɛɛr. Na luel Nhialic ye kënë abï piŋ kɔc, ke ka bï piŋ kɔc. Na nɔŋ kë cï rɔt looi, ke wɔ bï dhiac ke wɔ läŋ, bï Nhialic de pan nhial bï dhiac ke cɔk kënë cɔk possible nɔŋ wɔɔk. Yen kë jiɛm wɔ thïn nia, aca luel rin cɛn ë cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, ku kë bï yen tënë, ë Bible. Ë Bible yen ka bï yen tënë, ë wɛ̈t Nhialic yen ka kɔɔr bu bï luɔi car ku tënë. Ku yen ke abɛ̈i thaa thok ëbɛ̈n, ɛn ë cï duɔ̈ɔ̈r bɛ la gääu wäär, lakin Nhialic de pan nhial ë londe bɛ la looi, ake ɛn bɛ la dhuɔ̈k, ɛn cï bɛ la dhuk tënë. Ku buŋ ca kueen nia, buŋ ca kueen nia, buŋ Luk. So, ë buŋ Luk, yen ke ca kueen, na yïn tɔ̈ nia, ke buŋ Luk, Luk cök dït 17. Ciɛɛr ë gɔlku në cök thiin 11, ku lɔku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 19. Yen ke buŋ cuk kueen nia. So na yïn ë raan liu nia, ke yen ke buŋ cuk kueen, ku abu dhiac ke kueenku, because the first video aca delete. Wɔ ka ke kën la tëmec arëët, guɔ luel bedel ma bän ë tääu ya, ke cïn kë cï rɔt lueel thïn, ku ke cïn kë cï rɔt piŋ, guɔ luɔi delete, ku ka ca jäl bɛ gɔl min jadid. So, aba dhiac ke kuɛɛn, aba dhiac ke kuɛɛn ë cökë. Ë buŋ Luk ka jam ëlë. Aluel na ɣɔn, atɔ̈ ke dhil Jeruthalem, ke bak Thamaria cilic ku Galili. Ana ye ɣet paan thiin tök, ke räm ke kɔc ke 10 kɔc cï abiël ke dɔm, ë ke kääc tëmec, gokï ke röt jɔt cöötkë, ye Yecu Bɛ̈ny, kääc piɔ̈u në wɔɔk. Na cï ke ŋïm, ë ke yöök ke, ye lak ke nyuɔ̈th ke röt bäny ke ka ke Nhialic. Na wën, alëkë, ë ke go dɛɛm. Na cï raan töŋ de keek rɔt ŋïm në cï dɛɛm, ke dhuk rɔt ke ye cööt, leer ke leec Nhialic, bï ku cuɛt rɔt piny në yecök, ku leec, ku ke ye mony Thamaria. Go Yecu dhuk jiɛɛm, yen ke cie 10 wën ke kɔc cï dɛɛm, atɔ̈ dhoŋuan ënɔ? Cïn töŋ lɔ rɔt dhuök bï Nhialic bɛ̈n yiën nuɔɔm, aye alenë, ku yöök, ye jɔt rɔt, gämdu ee yï cɔk piɛl. So yen ke kë cuk kueen ë nhial, ku ka ca bɛ dhuɔ̈k piny because video dɛn ë video jadid. So kë ben wɔ jam thïn ye köölë, ee kë cɔl thank God. Yuku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. Yuku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. Anɔŋ buŋ dɛ̈ tɔ̈ tënë, kaar ba kueen ë määth, ku ee buŋ James. Ee James cök dït ë 1. Bï ciëër aba gɔl ë cök thiin 17. Alueel Nhialic, alueel, all gifts come from God. Ë thoŋ Lëŋgëlith kënë. Ku ye thoŋ Jiëŋ aye lueel, miööc piɛth ëbɛ̈n, ku miööc la jik ëbɛ̈n, aye bɛ̈n nhial. Ku ka ye bɛ̈n ënɔŋ Wun de ɣɛɛr, man cï ɣɔ̈c ye lëu, ku cï rɔt ye wel në tiëpic. So, këriëëcda ëbɛ̈n, këriëëcda ëbɛ̈n, aluel ake bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Këriëëcda ëbɛ̈n, yoku kɔɔr, we ya miëth de pïïr de guɔ̈p, we ya miëth de pïïr de wëi, këda ëbɛ̈n, këriëëcda ëbɛ̈n ë bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. All gifts come from God. Because aluel thoŋ Lëŋgëlith tënë. Aluel lë, whatever is good and perfect is a gift coming down to us from God, our Father, who created all light, who created all the light from heavens. So, ë kënë acuk piŋ. Ɛn Ayak, ɣɔn bɛ̈i ɛn piny nɔm ëtënë, ɛn ë bɔ̈, kë cïn kë tɔ̈ kenë ɛn. Kë thiin tɔ̈ kenë ɛn la liu. Tɔ̈ ka länh kɔ̈u aliu. Ɣɔn dhiëth ɛn, kuan dhiëth kan ye helpless. Ɛn ë bɔ̈, kë cïn kë tɔ̈ kenë ɛn ë piny nɔm ëtënë. Ku na tiɛŋ rɔt ye köölë, an cï dïr. Kuan pial guɔ̈u, kuan cam, ku këriëëc ëbɛ̈n, ku anyiɛɛi ɛn bɔ̈ tënë, kë cïn kë tɔ̈ kenë ɛn. So kë cɔk ɛn cä dït, ku pial guɔ̈u, ë käkä acie ɣɛn. Ee Nhialic de paan nhial. Ee Nhialic de paan nhial, yen ka yïn wɔɔk ke käkë ëbɛ̈n. So Nhialic de paan nhial, ee piath buk ya dhuɔ̈k lɛc në kä piɛth ken ye ke luɔ̈i wɔɔk. Na tïŋku man, ka yoku ke kɔɔr ë pïïric. Ka yoku ke kɔɔr ë pïïric, acïn kë bɛ̈n ënɔŋ raan. Raan ë bɔ̈ piny nɔm ëtënë ke helpless, acïn kë tɔ̈ kenë yen. So këriëëcda ëbɛ̈n tɔ̈ kenë wɔɔk ëtënë ë Nhialic. Go ya deŋ, go ya kɔ̈th, rap ye luɔɔ, ka ye cil, ka yoku ke cam, tiim ë luɔɔ, ku yom, ku piööl agut cï piny nɔm. Ke käkë ëbɛ̈n, aa käk Nhialic. Ke käkë ëbɛ̈n, aa käk Nhialic. So na ye ke käk Nhialic, ke ye ŋa ke buk dhuɔ̈k lɛc? Because kɔc ke piny nɔm ëtënë, ë thaa thok ëbɛ̈n na cï raan cï la luɔ̈i këdä, ke raan ë ka dhuɔ̈k lɛc. Walai, ŋadï da cä luɔ̈i kënë. Ŋadï da raan piɛth, raan yen ka ba dhuɔ̈k lɛc thaa thok ëbɛ̈n. But raan ë ke luui yïn, tɛkde Nhialic cie use bï luɔ̈i këpiɛth. That means Nhialic yen ke ba dhuɔ̈k lɛc. Because kë cï luɔ̈i yïn raan, tɛkde piɔ̈n Nhialic cï looi. But Nhialic yen ka dhuɔ̈k alɛc tueŋ. Because acïn kë tɔ̈ tënë, ke ye këda tënë pinynhom. Pïu yeku ke deer, miëth yeku cam, kë ye guɔ̈pda kɔɔr ëbɛ̈n, ë Nhialic ke yiën ë wɔɔk. So, na yeku nyuc nɔŋ miëth camku, ku yeku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. Nhialic yiën ë wɔɔk, yeku dhuɔ̈k alɛɛc. Wëi yen wɔ wëi every second ë Nhialic, yeku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. Dïr cïn dïr aba bɛ̈n aba ke ŋiëc lë, yeku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. So, it is important buk Nhialic de pan nhial, buk ya dhuɔ̈k alɛɛc. Këriëëc ëbɛ̈n. So, tënë, këriëëc de piɛth ëbɛ̈n, ë miɔ̈c de Nhialic. Këriëëc piɛth ëbɛ̈n tɔ̈ pinynhom tënë ye lueel ke piɛth ëlë miɔ̈c Nhialic. Because yïn ku ɣɛn wɔ ke bɔ̈ tënë pinynhom kë cïn kë tɔ̈ kën wɔɔk. So raan wën abiël, kɔc aake thiëër. Ku ke kɔc ke ke thiëër apial kedhie. Ba de raan tök yen ke bï la dhuk, ku bï Nhialic bï dhuɔ̈k alɛɛc. Yeŋö cï Yecu Kërtho bï lueel? Yecu Kërtho, ë kënë acie parable, ë cie parable, ë cie parable, ee kë cï rɔt looi. Alueel ake bɔ̈ ë Galili ke tem Samaria yic. Yen ben bï rɔ̈m kenë ke kɔckä, kɔc ke thiëër cï abiël ke dɔm. Ku abiël ɣɔn thɛɛr agut cï ëmën. Abiël ee bɛ̈ny na cï dɔm, kïn cie bɛ̈n të tɔ̈ kɔc thïn. Na cï dɔm, ke yïn cï naŋ mïthku, ke mïthku acï ke be tïŋ. So abiël acie bɛ̈ny piɛth. Especially ɣɔn thɛɛr, të yen ye luɔi thïn, yïn ee cu mut tëmec. Kɔc ke cie ca yï bɛ̈n, ayï ɣɔn kɛ̈ɛ̈c ke aluel ka ke kääc tëmec. Ke jël a rörden cïn ke cuut arëët. Yen ka cïn kɔc ke piŋ, but ake cï Yecu Kërtho acï ke tïŋ ku acï ke piŋ. Gokï lueel, kac piɔ̈u në wɔɔk. Heal us. Basically, yen ke ke lueel ke, kac piɔ̈u në wɔɔk. Cɔk wɔ ca dem. Go Nhialic go piɔ̈u kac keek. Ku lueel, lakë, cakë röt ca lek ke them, cakë röt ca lek ke lakë nɔŋ kɔc ke kak Nhialic bï we la tïŋ. Ka lueel atɛ̈n ë lɔ kën ke guɔ ɣet, go ke dɛɛm, go ke guɔ dɛɛm immediately ëtɛ̈n. So wën cï en ke dɛɛm, lueel ago raan tök la bɛ̈n ke kat. Ku abɔ̈ ke cöt arëët, ku abɔ̈ ke lec Nhialic, abɔ̈ ke lec Nhialic. Në kë piɛth cï rɔt looi nɔŋ en. Alueel ago bɛ̈n bï ku cuɛt rɔt piny, ku lec Nhialic, ku dhuk Yecu Kërtho dhuk alɛɛc. Because kë piɛth cï Nhialic luɔi ya. Acïn raan ë lëu en ë luɔi, but ee Nhialic ëtök. So ëtɛ̈ɛ̈n wën ka cïn Yecu Kërtho cï jäl bï lueel ku lueel ëlä, ë kɔc cie thiëër wën, ë kɔc cie thiëër wën. Tɔ̈ kɔc ke dhoŋuan ënɔŋ. Ku kën kë pial ke kɔc kuc, ku ë raan tök ke la dhuk. Raan tök ke la dhuk, bï Nhialic bï dhuk alɛɛc. Ku aje ku lueel ya de raan bï Nhialic bï dhuk alɛɛc, alueel ke mony abor. Abor ee raan acie Jews. Ee raan cït mandiën ku mandun. So, jël Yecu Kërtho, jël lueel jɔt rɔt. Jël lueel gämdu acï luɔk. Ku yeŋö kë yen Yecu Kërtho ë dhuɔ̈k piny? Because, you know, it's good. Can ba raan ba dhuɔ̈k lɛc. Nɔŋ wɔ kɔc tɔ̈ tënë America, ku kɔc tɔ̈ Australia, kɔc tɔ̈ Canada, ku ɣɔn kɔ̈k. Wɔ ye kɔc kua yeke ke kuony. Paan Jiëŋ, kɔc tɔ̈ Junub ayeku ke kuony. Ku anɔŋ kɔc kɔ̈k, cɔk ke kony ke lueel no, ee kënë acie enough, ku ka kaar ba tuɔ̈c wëu kɔ̈k, ku kënë an cï kënë bï looi lɛ̈k keek, ku yïn kën atuɔ̈c wëu, ku ka tuɔ̈c ke wëu, ku aluel ke kɔɔr ke wëu kɔ̈k. Ku cï dhuɔ̈k lɛc, how would you feel? How would you feel? Të yen wän muth wala nyan kui wala wulën wala everybody. Aye tuɔ̈c wëu. But ya complaining all the time. Ke wëu ka cïn kë lui kɛn ku kënë ayïn la, kënë ayïn la. How would you feel? Nhialic de paan nhial ke geek dït ye luɔ̈i wɔɔk tënë. Ka juëc ye ke luɔ̈i wɔɔk Nhialic de paan nhial. Gël yen wɔ gël kärac. Miëth ye ku cam wɔ cam adiäk aŋuan, kɔc kɔ̈k ke paanda ka duëër cam athiër köl tök. Ku miëth is plenty. Always enough. Kuen Nhialic. So, if you feel, na ye rɔt you deserve bï yen thanksgiving, ë kë ca looi, and people don't thank you, ku cï yïn dhuɔ̈k lɛc, I'm sure you feel bad. I'm sure you'll feel bad. But Nhialic de paan nhial, you deserve thanksgiving. Ba miëthdu, nɔŋ kɔc pääc tënë. Pääc miäkduur, thöl thok. Lor mandar nyin ku daai tïŋ rɔt, tääu alɛ̈th piɛthkun kä, tääu ganydu ku tääu barukadu, whatever. Acïn thank you. Ku lɔ cath Nhialic abï la gël dhëli, arabiadu aba kuaath, anɔŋ kë kɔɔr bï duɔ̈ɔ̈r gur, ku ka kënë gur, ku la Nhialic la yï gël ku bär. Ale yïn bär, bä ku nyuɔ̈c cï thar abë nhom, bä ku cam miëthdu, ku lɔɔr ku tääc. Pääc tomorrow. So, how do you think God will feel? So it is important bu Nhialic de paan nhial bu ya dhuɔ̈k lɛc në ka piɛthken ye ke looi. So yuku piɔ̈ɔ̈th miɛr, ku yuku Nhialic dhuɔ̈k lɛc në miɔ̈cde. Yuku Nhialic dhuɔ̈k lɛc në miɔ̈cde. His gift. Gift ke ka cï ke yen wɔ tënë piny nɔm, ye wɔ ke Nhialic dhuɔ̈k lɛc. Your life. Pïïrdu. Yoku Nhialic dhuɔ̈k lɛc në kek. So, yuku Nhialic dhuɔ̈k lɛc në kek käkä. Yuku leec në këriëëc ëbën. Luel Bible, yuku Nhialic leec në këriëëc ëbën, kënë tɔ̈ buŋ First Thessalonica. First Thessalonica, cök dït 5. Ciɛɛr ba gɔl cök thiin 16, agut cï 18. Aluel Nhialic, yuku Nhialic dhuɔ̈k lɛc, yuku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc në këriëëc ëbën. Yuku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc në ŋö? Acie riɛlda yen ë nɔŋ wɔ ke käkä. Acie riɛlda. Cï man nhiac can ë lueel an, aya kɛn ë bɔ̈ piny nɔm tënë cïn kë tɔ̈ kënë ɣɛn. So mana tuɔc cie riɛɛrdiɛ̈ yen cɔɔc apïïr, ku yen cɔɔc adït, ku yen cɔɔc ader thaa cïr thaa, acie riɛɛrdiɛ̈, ee riɛɛr de Nhialic. Ee riɛɛr de Nhialic. Ka ye guɔ̈u ke kɔɔr ëbën, ee Nhialic ke ke yiën wɔɔk. Nhialic de paan nhial en ke ke yiën wɔɔk. So wɔ piɛth buk Nhialic buk ya dhuɔ̈k alɛɛc. Raan cï Nhialic cï dhuɔ̈k alɛɛc, what do you think? How do you think God will feel? Raan cï Nhialic cï dhuɔ̈k alɛɛc. Raan cï Nhialic cï dhuɔ̈k alɛɛc, ë rɔt yök ke kë ye looi thaa thok ëbën, ë ye looi riɛɛrde. Lon le looi, ku këden le looi, abï la bɛ̈n alë, wunden cï yï, paanden cï looi, këde aye luel ye looi riɛɛrde. Ku na luel ye looi riɛɛrdu, ee kënë ë wɔk ca wiëk, wɔk ca wiëk Nhialic nhom, wɔk wiëk. When you feel like ke ka ee yïn ke ke looi, ku aye ke looi riɛɛrdu, ku yïn ë bɔ̈ piny nhom tënë kë cïn kë tök kenë yïn, ë wɔk ca wiëk. Ku ya pride. Ë wɔk ca wiëk. Ë wɔk ca wiëk. So, ë Bible ka jam lë, aluel Bible. Aluel Bible, ye buk Nhialic ya leec në këriëëc ëbën, në ŋö? Why? Ë ya piɔ̈n de Nhialic. Ë piɔ̈n de Nhialic. Buk Nhialic ya dhuɔ̈k alɛɛc, aluel Bible ke piɔ̈n de Nhialic. So it is his will that we thank God. It is his will that we should thank God. To ke obedient in our part to do God's will. It is his will that we thank him. So aca bac, duku cɔɔl ë kënë, kën Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc ëkööl, it's okay, you know, ba bɛ dhuɔ̈k alɛɛc miäk, oh, kënë. No, it is his will, buk ya dhuɔ̈k alɛɛc. Ë piɔ̈n ë Nhialic. Aluel buŋ Psalm lë, Psalm ë buŋ David. David cök dïïtë 87, cök thiinë 6. Ajam ë blessing, ajam athiɛɛi. Aluel ayuku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc në mïïth cï ke yiën wɔɔk. Yuku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc në mïïth cï ke yiën wɔɔk, në ka cï cil, ku në ka cï luɔk. So, yeŋa ye wɔ bless? You know, let's say today, blessing aa athiɛɛi. Cïmën cïn wɔ ke piŋ, ë wɔ thiëëi. Assuming luelku lë today Deŋ akën tueny, Nhialic akën Deŋ cä tueny, pïu la liu ku akɔ̈l la liu. Do you think rap lëu kë bï cil të cïn Deŋ? Lëu bï naŋ kë cil të cïn akɔ̈l? I don't think so. Acïn kë lëu bï cil të cïn ke kakä. So ke kakä ya akɔ̈l ku yï Deŋ ku yï a blessing from God. So yuku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc for this blessing. It's a blessing. Anɔŋ kɔc ke week, Anɔŋ mïth. You have children. That's a blessing. It's a blessing from God. So when you have your children, you see your children, ye mïth ku tïŋ ke ke ye thiɛɛi, ye thiɛɛi nɔŋ Nhialic. Ye ke treated kindly. Ye ke treated well. Because aa thiɛɛi. Cïman yen deŋ tueeny. Ku bï kɔ̈th bï ke bless, ku bï cil, ku bï luɔ. Ku cam keek. Wei piɔ̈th miɛr. Same thing with your children. A blessing. Ye piɔ̈u miɛr në mïthku. So, yuku Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc, ë kënë, ë këdäŋ, ë buŋ David, David cök dït 67, cök thiin 6. Yuku Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc në mïïth cï ke yiɛ̈n wɔ. Në ka cï cil, ku në ka cï luɔ. Nhialic yen ke ke thiëëi, yen ke ke thiëëi wɔ. There's nobody. Acïn raan, acïn raan nɔŋ power. Ë Nhialic. So, yoku Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc, na thiëëiden, na thiëëide. Yen wɔɔk yen ke kaka. 'Cause ke kaka na liu ka, ɛn ku yïn wɔ cï pïïr. Cïn raan wɔɔk lëu bï pïïr. So it is important bu Nhialic bu ya dhuɔ̈k lɛɛc na thiëëi. Yeŋu yen wɔ, yeŋu yen Nhialic wɔ thiëëi, ku lui wɔ ke kaka? Why do you think? Eh? Why do you think yen Nhialic wɔ thiëëi every day? Yen wɔ thiëëi ke kaka, ka bï cil, ka buk, ku ya, you know, yeŋu yen wɔ thiëëi Nhialic? Just one word, yeŋu yen wɔ thiëëi? Because anhiar wɔɔk. He love us. Ë raan nhiar yïn, yïn ke yï luɔ̈i këpiɛth. Nɔŋ raan man yïn yï luɔ̈i këpiɛth? An aya, I don't think so. Ë raan nhiar yïn, yïn ke yï luɔ̈i këpiɛth ë thaa thok ëbɛ̈n. Ku yen ke kë cuk tïŋ. Nhialic anhiar wɔɔk arëët. Këde thɔ̈ɔ̈ŋda. Thɔ̈ɔ̈ŋ min cie piny nɔm wal. Every generation. Acïn generation kën Nhialic nhiaar, kën yen ke ka tɔ̈ kën wɔɔk ye köölë. Aliu. Every generation, aye Nhialic, aye yen ke ka ke bɛ̈n. Blessings ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ëbɛ̈n ke ka ke pïïr le bɛ̈n, aye ke yen kɔc. Why? Because he love us. So yuku Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc në nhiëërde. Në nhiëërde nhiɛɛr en wɔɔk. Ku Nhialic, I'm telling you, your wife acï nhiaar nhiëër Nhialic yïn. Ku your husband acï nhiaar nhiëër Nhialic yïn. Your friend acï nhiaar nhiëër Nhialic yïn. So yuku Nhialic leec në nhiëër dïtden. Ë nhiëër dïtden. Yuku Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc. Thaa thok ëbɛ̈n every day. Psalm, diɛɛr ke David, cök dït 107. Yïn bï ciëër ba gɔl cök thiin 5 agut cï 9. Ajam about love. Nhiëër de Nhialic. Aluel ayuku Nhialic leec në nhiëërde, ku në piathde. Yuku leec në ka gäi ke ye ke looi. Ee luui ka gäi keek Nhialic de pan nhial. Ku ka ka ye ke luɔi wɔ. Aa ka ye ke luɔi wɔ. Ke ka gäi ke ka ye ke kaŋö? Let's see. Aluel Bible, në kë yen tiim ŋɔ̈ŋ cɔk kueth. Tiim ŋöŋ ayeke cɔk kueth. Aluel aku thiöŋ tiip cï cɔk në piath. All of this ayeke luɔi kɔc. Whatever the condition, God will fix it for you. Otherwise, yïn cï lëu ba tɔ̈ tënë ye köl, you will not be here today. If God doesn't do these things, acïn raan wɔɔk lëu bï tɔ̈ tënë ye köl. Ke piɛth ke nhiëër dïtden. Nhiëërde. Acïn raan wɔɔk lëu bï tɔ̈ tënë ye köl. So yeku Nhialic duɔ lɛɛc në nhiëërde. Psalm, buŋ David, cök dït 107, cök 1. Aluel, yuku Nhialic duɔ lɛɛc në nhiëërden gök ye tɔ̈ athɛɛr. Because his love endure forever. Ë dë kɔc ke piny nɔm ë dë cï tɔ̈ tënë ye köl. Despite kärɛc yeku ke looi, wɔ ye nyagäät, ku wɔ cie gam, wɔ cï Nhialic piŋ thok, ku na luel Nhialic luɔi ke kënë, acuk piŋ. But he still love us. That's why every generation come, every generation come. Ë dë cï ended long time ago. But because of his love. Nhialic apiɛth. Nhialic is kind. Nhialic is merciful. Nhialic apiɛth arëët. Akɔc kony. Akɔc piɔ̈u. We wɔ luɔi ke piɛth. We wɔ päl kärɛckuɔ. Këriëëc ëbën tɔ̈ nɔŋ wook ëtënë, go ya miëth ë pïïr de guɔ̈p ë yen ke yen wɔ, miëth ë pïïr de wëi ë yen wɔ, acïn kë tɔ̈ kën wɔɔk. But wɔ pïïr ëtënë piny nɔm, wɔ cï käk piny nɔm ke jɔr, ke käk piny nɔm ke ka yoku ke cɔɔl yen ye pïïrda kënë. Wɔ cie tak käk miëth ë pan nhial. Because something happened to us, jɔŋ rac. Ya ke käk piny nɔm tënë ke ka thiöör tɔ̈ wɔ lɔ̈m tënë ke ka yen wɔ ke röt surrounded. Whether ye ke mashakil, ye ke problem, wala ye ke kaŋu, ke ka yen wɔ ke röt surrounded, ku luelku yen ke pïïr kënë. And then we messed everything up. We mess everything up. Because wɔ cïn wisdom, knowledge, käk pan nhial. But acï Nhialic acï ke pen wɔk. Acï ke pen wɔ buk ke nyic. Bu naŋ knowledge ku bu naŋ wisdom, acï pen wɔk. Ee piɔ̈ndu ba lieu Nhialic. Ee ba piɔ̈ndu ba lieu Nhialic, ba Nhialic ba cɔl yï piɔ̈u. Ku bï kony. Bï tuɔ̈c jɔŋdït la jik. Bï käk pan nhial, bï ke share kenë yïn. Cïmën nɔn cïn Yecu Kërtho lueel. Lueel we ba ke tuɔ̈c jɔŋdït la jik, bï we bï ya kony thok lëk, ku bï we bï lɛ̈k käk awäk, ku bï we bï lɛ̈k ka ca ke looi. Acïn raan dɛ̈ lëu bï ke lɛ̈k yïn, ee yen ë tök Nhialic. Ku ë kɔɔr ba cɔl yï piɔ̈u. So, ago naŋ ke kaka. Naŋ wisdom. So, aluel Nhialic, so, basically, na nɔŋ kë cï Nhialic, nɔŋ kë piɛth cï Nhialic luɔi yïn, which I think everything ee kë piɛth. Na tɔ̈ tënë agut cï thaa, man atu Nhialic nɔŋ kë piɛth cï luɔi. I'm telling you the truth. Na tɔ̈ tënë agut cï thaa, man atu ke nɔŋ kë piɛth cï Nhialic luɔi yïn. Ku ke lazim ba Nhialic dhuɔ̈k lɛc. Ba Nhialic dhuɔ̈k lɛc në ke ka piɛth cï ke luɔi yïn. Anɔŋ ka cïn ke yï kony, kën dhuɔ̈k Nhialic lɛc. Ku na tɔ̈ tënë ye kööl yïn kën thou, ke nyic man adë ke ke nɔŋ ka piɛth cï Nhialic ke luɔi yïn. Ku yïn bï Nhialic ca lɛɛc yedë. Ee Paul ka jam buŋ ŋadï yic. Ke bɔ̈ ka lɛ̈k ke week, ku ka ben wek ke röt bɛ la miëth. Buŋ Korinthoi tueŋ. So Korinthoi tueŋ cök dït 1. Yïn bï ciëër, aba gɔl ë cök 9 ku kääc thïn. Ku ka jam kë cɔl grace. Logic. Jam logic. Aluel Bible, aluel, "I always give thanks to my God for you because of the grace he has given you through Christ Jesus." Ë thoŋ Lëŋgëlith kënë. So, aluel thoŋ Jiëŋ, aluel lɛ, ɛn ye Nhialic gäm alɛɛc në athiɛɛi cï yiën week në Yecu Kërtho yic. Athiɛɛi. Ë kë yoku piŋ tënë athiɛɛi. Ayo wɔ thoŋ Jiëŋ, ayoku luel athiɛɛi, mana tu athiɛɛi dït arëët. Grace aye athiɛɛi në wɔɔk. Ku grace aye thoŋ, aye këdäŋ, aye Bible aye luel ke ŋadï, ë ke miöi. Ë miöi. It's a gift that we don't deserve. Ë miöi ye cï Nhialic yiën wɔɔk, ku ka cï raan wɔɔk lui deserve. Because wɔɔk ke nyagat. Ku kɔc ku wɔɔk aŋot ke nyagat. But Nhialic de pan nhial ë wɔ tuɔ̈c wän töŋ de Yecu Kërtho. Bï thou në wɔɔk, aluel Bible, ago raan ye gam, go cuɔ̈c thou ku ye naŋ pïïr athɛɛr. Wɔɔk wɔ kɔc ke piny nɔm, acie, aya dhuɔ̈k piny thaa thok ëbɛ̈n, wɔ ke dhiëth ke wɔ cï thou. Wɔ ke dhiëth ke wɔ cï thou. Ba Nhialic de paan nhial can nhiɛɛr en wɔɔk arëët yic, akɔɔr buk pïïr, wɔ tuɔ̈c wän töŋde. Go bɛ̈n bï thou wɔɔk, agoku pïïr. Ku pïïr, ë yïn ka bï Nhialic cɔɔl yï piɔ̈u. Aye kɔc kɔ̈k lueel, na cï Yecu Kërtho thou wɔɔk, mana tu ke wɔɔk, raan wɔɔk ka lëu bï la paan nhial. No. Yïn la paan nhial të cïn ë gam, ka kë këriëëc ëbɛ̈n aya gam adöt. Aluel Bible, if you believe. Të yïn Nhialic gam, të yïn Yecu Kërtho gam, ke du luäŋdu, you believe. Then ke yïn, yïn la paan nhial. Acï Nhialic, cï Bible acï lueel tënë. Aluel yoku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc na thiɛɛi. Yen grace cï yen wɔk. Yen wɔ Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. Ku yoku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc në nyic. Nyic cïn wɔ yen nyic. Në kakë wɔ yen nyic yen Nhialic de paan nhial. So yoku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc në athiɛɛi. Luel ayuku leec. Luel ayuku leec ë wɔ, këdäŋ, ë wɔ ye riɛɛr, ë buŋ Daniel. Ë wɔ ye riɛɛr. Nhialic de paan nhial, ë wɔ yen riɛɛr. Ë Daniel ka jam ya. Aluel le yuku leec, ë wɔɔk yen nyic ku riɛɛr. Nhialic de paan nhial ë wɔ yen nyic ku riɛɛr. Wɔ ke cïn nyic. Daniel, yen ka cïn Nebuchadnezzar, ŋadï, nyuɔ̈th. Ku jɔ kɔc thiëc, luel an cï nyuɔ̈th, ku nyuɔ̈th akuɔ̈i. Go Nhialic, go Daniel, go yen nyic. Acan be kënë, bï waaric. Be nyuɔ̈th bï waaric. Nhialic, go Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. Because kënë acï lëu bï nyic ëtök. Ku kek kakë na cu Nhialic cɔl wɔ piɔ̈ɔ̈th, Nhialic ë wɔ yen nyic. Wëu ayiën riɛɛr. Wɔ ke cïn nyic, wɔ ke cïn nyic në käk paan nhial. Ɛn Ayak, acïn nyic tök kënë. Ee Nhialic ë tök, yen kën a cä cɔɔl yï piɔ̈u, yen ke yï bï kony, ba käk paan nhial ba ke nyic. Raan cɔl Moses ɣɔn gɛ̈t en ke buɔ̈k en ke ɣɔn gɛ̈t en lek thɛɛrë, ë nyic ënɔ piny cak kënɔ. Ë piny nɔm ë cak na nyic nɔ. Aköl cak adë, ku pɛɛi cak adë, ku piny nɔm looi adë, ku kɔc cak ë nyic nɔ. But yen ke gɛ̈t ke buɔ̈k. Nhialic. Nhialic de paan nhial yen ke yen ë nyic. Wɔ guɔ ya yak jam tënë ke. Ke käkä. Acie ka cïn nyiɛc keek, ake kuɔi keek. Ë Nhialic ke nɔŋ kɔcken cï ke yen nyic. Ku wɔɔk. Ke ka yen wɔɔk ëbɛ̈n, ye Nhialic lueel na nɔŋ kë nyic kë ye bär ye luɔi share kenë kɔc. Ye luɔi share kenë kɔc. Nɔŋ en kë cï Nhialic yen, aca nyic. Kë yïn ye bɛ̈n, ku bär ku luɔi share kenë kɔc. Lueel Nhialic yak jam në wël ke Bible. Na gäk ke yak gɔ̈k ke Bible. Na ca piɔ̈th miɛt ke we ye ket. Diɛɛr ke Nhialic. So, wï nyin piɛth cï yen wɔɔk tënë, yen Nhialic de paan nhial, ee yen ë tök. So, luel Bible bu ya, yak Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc në riɛɛr ku në nyin cï yen wɔɔk. Tɔ acïn raan wɔɔk nɔŋ ke nyic. Ke kɔc ke gät Bible kë, ee ke nyic ke cï röt looi nu. Ake yï wɛ̈t ɣɔn ye ke këdäŋ, yï Paulo, yï Petro, yï James. Ke buɔ̈c cï ke gɔ̈t kë. Ee Nhialic de paan nhial, jɔŋdït de ɣɛɛr, yen ke kony ke thok. Ku yen ke luɔi Zakaria ke reminded. Ku gät keek. So, kë kaar ba lueel ke. Apiɛth arëët bu Nhialic bu ya dhuɔ̈k alɛɛc. Ku ë ba ke lɛ̈k akököl diɛ̈ ɣɛn, ɛn Ayak. Të tak ɛn thïn. Ku kë yɛn ke share ke, ke yen Nhialic ye lueel na nɔŋ, yak ya testify. You know, na nɔŋ kë piɛth cï Nhialic luɔ̈i yïn, you testify. Ye lɛ̈k kɔc, ku ye luɔ̈i share. Ku ŋɛ anɔŋ käkken cï röt looi nɔŋ en, ë kunyden cïn Nhialic ë kony. Ku käkkä ɛn Ayak, ɛn ë go Nhialic kony. Ku ajäl ke bï tääu wäär. Bï Nhialic ë jäl keek bɛ bï tääu. Ɣɔn tääu ɛn kan, aluel ɣɔn, ke lɔ kan ŋoot kan kënë dhiëth. Aluel an cï gök yiëc. Lɔ ka nɔŋ din ë cï tiŋ Awakir. Luel Ayak cï gök yiëc. Aluel cä go, aluel Ayak, Ayak nyan cï gök yiëc run. Ayaŋ de nyan cï, an kën aye luel cä gök yiëc run. I know that ë cie run, but aluel an kën dɔc dhiëth. So, ë dï cï thou mama yic, ku mama dï cï thou. Ba Nhialic ë lɔnde bï looi, an cï bï dhiëth. Ëna ɣɔn bɛ̈ɛ̈r ba tɔ̈, an cï naŋ kë cï rɔt kuɔ̈c ya run ke ŋuan. Run ke ŋuan an tɔ̈ paan ë Jiëŋ. Ɛn ë dhiëth paan ë Jiëŋ, tëdɛn yen kɔc dhiëth paan ë Jiëŋ, anyic kɔc juëc ke wek. Na cä naŋ kë cï run ke ŋuan ëlë, ke ka nɔŋ bɛ̈ny, anɔŋ këdiɛ̈n cä dɔm. Go luel Ayak aler ë nɔŋ tiɛɛr paan ë Jiëŋ. Go mama, go alaar. Goku lɔ ku yöku tiɛɛr ke liu, ke tiit ke ja yak ke piŋkë. Goku tiɛɛr la yök ke liu. Goku tiit. Na wën kë jël bɛ̈n, a lueel ke jël bɛ̈n kë cït yï 50, yï 60, I don't know. But abɔ̈ kë cï gääu arëët. Bï ku looi käken kë tiit, I don't know. Na wën, ke wɔ lööny dhöl. Piny ë cuɔl. Akuɔc paan, akuɔc nɔŋ paan thiäk kënë Ater, because I remember very well kënë wä ke tɔ̈ Ater. But I just don't remember. Akuɔc ye paan yïndë thiäk kënë Ater. Na loku bɛ̈n go piny cuɔl, piny ë cuɔl. Ku we nyic läir, ku we nyic rokic. Bï raan bï cath kenë meth, ku e tik bï cath kenë meth, ë very dangerous. So wɔ jël bɛ̈n ku wɔ cath kenë mama. Go de cïr lɛi ku cïr ŋö kë col dït de la bor bor, abä däŋ wɔ thok. Ku dhël paan Jiëŋ ke nyic ke yen ë dhël thiin koor. So mama ca dɔm cin ë lɔŋ cuic. Ku kënë cath lɔŋ cuic, ë deŋ ë lɔŋ cuic cath ɛn thïn ke deŋ thok. Ku aca tïŋ, ku acï mama tïŋ. I think my mom, she was afraid, but akën nyuɔ̈th amën cï riɔ̈c. But acä kuɔc cin piny arëët. Guɔ tïŋ, it's very strange. Of course, an cï riɔ̈c. Go wä deŋ thok këdäŋ, I don't know for how long. Go a disappear ku ber ba lë bɛ̈n. Ku wä tom cath ya piny ë lɔ diŋ diŋ. Na wën kë jël, I can be tïŋ. I don't even know. Ë ciɛr kë ye lɛi ku ciɛr kë ye cie lɛi, but acol. Very dark. Goku cath. Na wën kë wɔ cï jäl ɣet ku rap aluɔɔr raan wek cï jɔt, ë jɔt, ë jɔt lɔ ke yïn. Wɔ cï jäl ɣet, wɔ cï döŋ kë cït maybe 500 feet, maybe 400 feet. Kënë paan ë nɛr. Paanda duɔ̈r bɛ tɔ̈ paan ë nɛr, lɔŋ tï. Ka ŋut tom bɛ̈n. Bï ku tïŋ en. Aŋu ayɔ kɔɔr bï kɔc yɔ̈r. Jël noise jël looi aŋu. Hey. Go mama. E noise acï looi ku ayɔ kɔɔr bï rɔt looi, kɔɔr bï ɛn ŋäc bï pɛɛc bï mama cin. I don't know. Go mama go kuui. Min kuui mama go ni nɛr, go mama piŋ rör. Go ni nɛr go cu bɛ̈n bï cu thot looi, loud voice. Go aŋu go moc piŋ rör go kar yï jɛr. So we tök kënë. I know that God saved me. God saved me from those two things. The kë wën col, I don't know what it was. It looked like maybe a jɔk. I don't know what it was. It looked very strange. But kë wën ayaŋ. So, na ye another time. Ke wɔ guɔ rɛ̈ɛ̈r bï. Wɔ rɛ̈ɛ̈r bï kënë mïth akäcä ku mama. Mïth kɔ̈k ke rou ake kën ke dhïth. Ke diäk ake kën ke dhïth. So mama ca yök ku luel, ayak lɔr ɣör. You know, wëndɛn pan Jiëŋ naŋ geer ku naŋ ɣöndït. Ku ka nɔŋ të kam yï geer kënë ɣöndït, ë duɔ̈n naŋ kë thiin cï rɔt guan ëlë. Ke mama ca tooc, aluel ayak lɔr ku yöŋ diɛn cï tuɔ̈c. Ku ya kaar bä rɔt jɔr lë kan tïŋ kë col. Ë rɔt thiaan, ë rɔt thiaan ë kam yï gɛɛr yï ɣöndït kënë ɣön koor. Ku acol, ku adït. Then before bä rɔt jɔr go mama go tïŋ. Ku ke cï tïŋ ya. And then I think my mom, I don't know if my mom made a noise. Go kar, go jäl, culu, go jäl. Something very dark, very strange. So I don't know, na an cï lɔ ɣöt, what would have happened? So guɔ nyic man cïn Nhialic akony. And then another strange thing. I was maybe in a year 11 or 12 years old. An jäl Madiŋ, an la paan Jiëŋ. An la Tër. That's where my mom was. Ku an cath kenë wën ë nɛr. Ku piny ë college, I think ë kë cï rït 11 miäkduur, 12. Wɔ jäl bɛ̈n ke wɔ cath, go riɛc go bɛ̈n bï ku tëëk. Go ku wɔ cin jat nhial cän bï wɔ luath. Go ke wɔ ba thok. You know, Junubin, these people, I don't know. Go ku wɔ ba thok, leke ke la. So, goku cath, wɔ jël bɛ̈n ke wɔ cath, wɔ mïth acïn këdɛn nyicku. Wën ë nɛr, I think maybe he was 14. Maybe I was 11, 12. Wɔ young. Ke wɔ tom something, ke col de rɔt looi cï raan, ku loi rɔt cï lɛi, ku loi rɔt cï ŋö, ë nyuc tim cök. Ku tim ë atɔ̈ cäär thok. Ake tim yen kɔc ke dɔc nyuc ke cök, cïn kɔc dak. Goku lueel ke raan cï ŋɛ̈ny nyuc cï döŋ. But cu tïŋ këde ke ye very strange. So, na ciɛ̈t ku ke wɔ ɣet ëlä, ku tom rɔt jɔl ku tom mol. Tom mol ëlä ku ye ciɛ̈t ke nɔŋ thar yɔl, ku ye ciɛ̈t ke ye raan, ku ciɛ̈t ke cie raan. You know what, cï riɔ̈c ke dɔm, so you are not seeing good things anymore. We don't know what we were seeing. Wɔ cï riɔ̈c. Ku bï ku jël bɛ nyuc cär calic. Ku liec wɔk. Ye tïŋku. Goku röt täŋ nhial. Wɔ kuööi, ku wɔ lɔ wɔ kat, wɔ dhuk wɔ nhïïm të bï wɔ thïn. Because kënë, ë wɔk riäc ye arëët. The way this thing look, acïn raan den nyic cïn yöŋ. So goku lɔ ku yöku raan dɛ̈. Ë raan thii. But ë raan thiin de koor de këde. He look like 5 foot 6, 5 foot 7. Akoor arëët. Ku ë very skinny, akoor guɔ̈p. Goku tïŋ, goku lë, he, raan acï lëu bï kɔc kony, lɛn tï cï lëu bï lëu. Goku lɛ̈k en luel ku ke nɔŋ lɛn tɔ̈ tëtï. Ku abɔ̈ amuk bindhe, ku ŋadïde, ku tɔŋde. Raan paan Jiëŋ. Go lueel ka cïn ke kɔc cam aköl. Alueel ka cïn kë cam wek aköl. Lueel lɔku dhuku. Na buku, goku bɛ̈n ku yöku ke dhiac ke rɛ̈ɛ̈r akölic tëden wën cïn nyuc thïn. Min ë tïŋ en raanë, ke cath kenë wɔk, go yor okay. So kë yɛn ke ka lueel. I know that God is a protector. Ku ɛn kë yɛn kënë lueel, because Nhialic akën bï dhuɔ̈k lɛc. Ë kek ka cïn ka kony ke kedhie. Whatever they were, Nhialic akën dhuɔ̈k lɛc. But this is wrong. It's not good. Akɔɔr buk Nhialic ya dhuɔ̈k lɛc, because ɛn, acïn raan cä nyuɔ̈th, acïn raan cä nyuɔ̈th. So I'm sharing these things with you, cän ba Nhialic ya dhuɔ̈k lɛc. Because he deserve. He deserve thanksgiving. He deserve every day. Buk ya dhuɔ̈k lɛɛc Nhialic de paan nhial. But anɔŋ kɔc wuɔk ke, for example, anɔŋ kɔc kɔ̈k cï Nhialic cï dhuɔ̈k lɛɛc because they are angry, anɔŋ këden cï ke rac piɔ̈th. But aluel Nhialic, aluel Bible, yak Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc in good times and in bad times. Nɔŋ en kërɛɛc thou wala ye kë piɛth, yak Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc thaa thok ëbɛ̈n. Because without that, anɔŋ raan de yimkin, maybe acïn spouse de nyin jäl, acïn monyde wala tiŋde, maybe wala mɛnhde, ka riääk piɔ̈u. No, I will not thank God. Yeŋö yɛn Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc because, no, but that's wrong. Because yï gël. There is no time that is a bad time cïn wɔ Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc. Aliu. God deserve thanksgiving. Like Yecu Kritho. Ɣɔn len ë raan ë dhuk. Ë piɔ̈u bï miɛt ye raan ku ka cï bï thiëi. Cï lueel lɔ̈ɔ̈r, acï lueel yor, ŋadï, gamdu, acï luɔk. But ke kɔc ɣɔn ke la dhuk kä, what do you think happened to them? They are not appreciative. And we have to appreciate. Akɔɔr bu Nhialic ya dhuɔ̈k lɛɛc në kek ka piɛth ken ke. Because acïn kë tɔ̈ kën wɔɔk. Miäk köl akucku bu nyi, miäk köl, I don't know. An ayak ba miäk köl tïŋ, wala ca bï tïŋ, I don't know. So yoku Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc, acï ca tïŋ miäk köl, ke dhuɔ̈k lɛɛc. My Father, yïn ca dhuɔ̈k lɛɛc, Baba, në kë cïn piɔ̈u ka ɣɛn, cïn ɛn ca tïŋ köl. Ku köl acï tïŋ, acan ba nyin waak, ku ba kakun lɔ ke looi, ba ke la looi, ba kakun lɔ ke kɔɔr, ba ke la kɔɔr, ku bär ku niɛn, ku luel ëlä Nhialic cï cɔɔl ɛn ca tïŋ köl, acan ba rɔt juiir, I go to the gym, I look good. No. Ee yïn ca tïŋ köl, acan ba rɔt wel. Luel wɛlkë we piɔ̈th. You have to change. Aluel wɛlkë röt në luɔi racic. Yen ka yen Nhialic wɔ yen ë köölë. Acï wɔk yen ë köölë, cän bä luel, oh, miäk köl, wala yen la luui, anɔŋ këdiɛ̈n tiɛ ba la looi, ku ɛn bï këtiɛ ba la looi, ku kënë ba la looi, ku kënë. No. Yes, ba yïn nhiɔl tuɔɔk piny, ku dhuɔ̈k Nhialic, thiëc Nhialic bï päl kärɛcku, ku thiëc Nhialic bï bɛ̈n piɔ̈ndu yic, thiëc Nhialic, dhuɔ̈k Nhialic alɛɛc, bï luɔk to save you. Because wɔ tɔ̈ adhuɔmic. A lot of people think that, oh, an lɔ kanitha, ku an cï lɔ kanitha, mana to ɛn cï save. Ɛn ayak 7 or 8 years ago. An cï thou ë kën la pan nhial. Will not. Ku ɛn ë rɔt dhom aluel ɛn lɔ kanitha, ɛn lɔ pan nhial. No. Rɔt dhom. Because ɛn ë tɔ̈ ɛn kën safe. I was not safe. Ku ke luɔi jɔŋ rac, ë kɔc cä lui pretend that yïn cï luɔk. Ke ka ka luɛl kek mïth akäckuɔ, ba ke ya piŋ. Jɔŋ rac ë kɔc dhom. Acïn raan lëu bï bɛ̈n bei kanitha, bï lɔ kanitha ëköölë, ku na ye miäk kööl ke la yuïr, ku le raan de lar, ku le tɔŋ looi, ku luel raan cie ca pɛl awäc, ku luel wala raan cie ca luɔi kërac ke ba dhiɛl piny, ku tek kɔc ke yiic, ku luel ke ka ke bɛ̈n, ku ka luel ɛn, an cï save, an cï luɔk, an la pan nhial. No. Luel Nhialic raan ka cï looi, ka ya ke lueel, ku ye ke looi, Raanë, yen ke raan ë luɔk. You have to be obedient. You have to obey käk Nhialic. Alɛɛc jɔku dhuɔ̈k Nhialic, cie obedient because acï Bible lueel Nhialic lueel ke piɔ̈n Nhialic. So we have to obey that. Buk Nhialic buk dhuɔ̈k lɛc. So yen ke bɛ̈i ɛn ëköölë. Na nɔŋ käk cïn Nhialic ke yï kony thïn, kïn dhuɔ̈k Nhialic alɛc. Na lueel ke cïn ke luɔi ke Zakarut cïn ke yï kony thïn, ke tɔ̈ tɔ̈u yïn ye köölë piny nɔm, dhuɔ̈k alɛc. Na lueel en, ku lueel lɛ kënë ka ca nyic, kïn dhuɔ̈k alɛc, yïn ë bɔ̈ piny nɔm tënë ke cïn ke tɔ̈ kenë yïn. And now yïn pïïr. So there are just so many things. So ben wɔ ke Nhialic dhuɔ̈k alɛc. Nhiëërde acuk piŋ. Athiɛɛide acuk piŋ. Piath ë piɔ̈nde. La jiëŋde. And a lot of things. A lot of things. Protection. Everything. Paan tɔ̈ wɔ tënë, të tɔ̈ wɔ tënë requires protection. Ku Nhialic ke wɔ protected every day. And we need to thank God. Yuku Nhialic dhuɔ̈k lɛc në ke kaka. So wɔ kaka ke ka ke bɛ̈i ɛn ke, ba bï share kenë wek, yuku Nhialic dhuɔ̈k lɛc në thaa thok ëbɛ̈n, because ë piɔ̈n Nhialic. So wek ca ke dhuɔ̈k lɛc arëët wek kɔc cï bɛ̈n, wek kɔc daai, abï Nhialic de pan nhial bï we juak. Na nɔŋ kë cï döŋ wei, ke na läŋ bï Nhialic de pan nhial bï we juak. Na nɔŋ kë ca piŋ, ke we thiëc ke Nhialic. Ariɛn yen, ku yakë lɔ̈ŋ ɛn, yen Nhialic ye lueel na ë kɔc ke rou ka diäk lɔ̈ŋ në rin cä, ke wëlken aba ke gam. Yakë lɔ̈ŋ në kɔc cït mandiënë, because there's just so much going on. So kɔɔr ba ya lɔ̈ŋ wɔɔk, bï Nhialic de pan nhial, bï wɔ ya juak në nyic, ku bï bï ya share kenë wek. Gurku wɔ nhïïm piny, lɛ̈ŋku. Baba, wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn cuk dhuɔ̈k alɛc, yïn Yakoba Nhialic de rɛm, në ke wël piɛthkun cïn ke ca ke nyuɔ̈th wɔɔk, ku cï miëth wɔɔk, cïn ke wɔ miëth, yïn Yakoba Baba. Acïn raan lëu bï wɔɔk piööc, ku acïn raan lëu bï wɔ yiɛ̈n nyiny ë yïn tök, yïn Yakoba Nhialic de rɛm. Cɔk wuutkun cï bɛ̈n, Bɛ̈nydït, cɔk ke ca jäl ke cï thiäŋ në ke wëlkë. Ku kek acuk ke lueel ke Bɛ̈nydït, tak keek, ku tak ke ɛn ya Bɛ̈nydït. Because wɔk wɔ cï riɛɛr të cïn yïn, yïn Yakoba Nhialic dït. Wɔ riɛɛr në yïn, ku këdɛn yoku looi ëbɛ̈n, na yoku looi të cïn yïn ke ya ciɛlic. So yïn yoku cɔl piny cöl kun piɔ̈ɔ̈th kuɔ ye Bɛ̈nydït. Ba bï tɔ̈ kenë wɔɔk, ba wɔ thiɔ̈ŋ, ku ba wɔ ya dɔk në dhëldu yic, Baba. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. So thank you so much. Wek ca ke dhuɔ̈k lɛc wek kɔc cï bɛ̈n, an bï bɛ la dhuk kööldä, yak lɔ̈ŋ Nhialic, acan bï bɛ la dhuk. Thank you so much. God bless you. Bye bye.